Hello, kei ka min cu Jennifer Pui ka si. I Burma Center i hnaṭuanmi staff pakhat ka si. Tu video sung i ka sim dingmi COVID-19 natnak thawn pehpar i thuhla pawl hi a liam ciami Facebook Live kan ra tuahmi Doctor Tan Neng U le Doctor Emma i tuahmi Facebook Live kha Falam ṭong in kan ra let salmi a si. Tu video sung i ka rak sim dingmi pawl cu recovery, damsalnak thawn pehparmi thuhla pawl a si ding. I hmaisabik sutmi question cu COVID-19 natnak ngah zomi pawl an ngah thei sal maw timi a si. Theory dan in sim le cu ngah thei nawn lo a si. Caan tawi sung cu COVID-19 ngah thei lo a si. Asinain fiangten cu sim thei a si hrih lo. Tahṭhimnak ah cu flu, tukkuai tla hi amah i antibody level hi thla 3, thla 4 hnu ah cu a ṭum a si. Curuangah neta kum winter tik le flu ngah thei sal a si. Cumi lo hmanah virus kha mutate, phundang, pungsan dang a thleng awk le cu a dang virus strain kan ngah thei sal tinak a si. HIV natnak tla hi mutate, pungsan a thleng awk reromi natnak pakhat a si. Curuangah tuni tiang vaccine a um thei lonak a si. Hepatitis C natnak ah cu si thawn natnak hrik that hnu ah tla mi natnak hi ngah thei sal thotho a si. Sim duhsan cu COVID-19 virus tla hi sim thei a si hrih lo tinak a si. Ziangahtile mitu sim vekin natnak hrik pakhat le pakhat an bang aw lo i cun mutate, pungsan dang an thleng awk le cu sim har a si. COVID-19 in damsal theinak caan ziangzat a rei? Fiangten sim thei hrih lo a si. Ni 7 in ni 10 tiang hrawng a rei ṭheu. Asinain thei ṭulmi cu natnak hrik ziangzat na ngah cun host timi natnak hrik umnak taksa sung i natnak do theinak parah muṭi ding a si. Hrekkhat cu damsal loin an thi ta. 80 to 85% kha flu bang damlonak vekin an na i zarh khat, zarh hnih hnuah an rak damsal a si. 10 to 15% kha sizung um ṭul i 5% kha ICU, intensive care unit ah an um a si. 1% hrawng an thi a si.